Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe molweni. Namhlanje siyofunda incwadi kaYeremiya wamashumi 44. Sesizayiqala nencwadi yale young prophet, weeping prophet. Kasive namhlanje uba uthini, ukhala uthini apha khoyo. Sigqibele phayana aba bantu ebebesele abangayanga eBhabhiloni, ebebesele phayana eYerusalem kuthiwe mabangayi eYiphutha. Sebefuna ubaleka ukumkani uNebukadnezari babalekele eYiphutha. Lavela ilizwi ngomprofethi uYeremiya lisithi ningayi, uthi uMaxhoba yakhaleza ningayi eYiphutha. Kanti ngabo babeyile kuye kumprofethi ukuthi sivele ukuthi uthini uThixo ngale nto esishongusha esijongene nayo, lokubulawela kwethu umphathi wethu ebesesimthembile uKedali. Esoyika ukuba nama-mixed emotions. Yenzeka vele loo nto. Kodwa ke ngoku ke babaleka umntu ngoku, boyika umntu indawo yoba bamamele le nto ethethwa nguYehova kumprofethi uYeremiya. Because uYeremiya babesembonile mos into yoba yonke into ayithethileyo yenzekile. Babeyazi loo nto leyo ukuthi le ayithethileyo inyani. Asizawuva ke namhlanje into yokuthi bazawuhlelwa ziziphi. And azuzuba ntle ke, yazi nam nawe xa sisukile kuYehova iziphumo azibizihle. Azibizihle Afrika xa sisukile kuYehova. Masibuyeleni kuye noba kuyiphi into. Asiyifunde futhi loo nto leyo. Into yokuthi singahlukanisi, singabikho nto esishekayo esisusayo uMaxhoba yakhaleza. No matter what. Nanti i-heading ithi ilizwi likandikhoyo kumaYuda emi eYiphutha. Message ngoku izaya kuba kaloku sikhumbule into yokuthi bathathe noYeremiya okokuqala umprofethi wethu, bahambe naye ngenkani, bamkidnepile nenaje. Lavakala ilizwi likaYeremiya libhekiswa kuwo amaYuda aseYiphutha emi kwimimandla yaseMegidoli, eThabanesi, eNofu nasezweni lasePatrosi lisithi, verse 2, utsho undikhoyo uThixo onamandla onke kaIsrayeli ukuthi niyibonile intlekele. Oh hayi babeyibonile. Niyibonile intlekele ndayihlisela iYerusalem kunye needolophu zakwaYuda ziphela. Kunamhlanje nje zingamabhodlo angahlalwa bani. 3, yonke loo nto yehla ngenxa yenkohlakalo abayenzileyo. Bandixhokonxa, ukumxhokonxa kumprovoka, bamprovoka. Xa singamkhonzi uThixo sikhonza izithixo siyamprovoka, siyamfuna, sifuna umkhangela uzawuthini na, simvisa ubuhlungu, sifuna azibone ingathi njena akanamandla, kanti unamandla. Athi bandixhokonxa ndade ndanomsindo ngokunqula uThixo. Bathi ngokunqula Thixo bambi abangabaziyo, bebenzela iziqhumiso. Nini ke kunye nooyihlo abo benjanjalo. 4, ndaphindelela ukunithumela bonke abakhonzi bam abashumayeli ukuze banibongoze, bathi musani ukulenza isikizi endilicekisa kakhulu. 5, koko abazange bahoywe, abafuna ukuphulaphula. Qala ukwahlukana nemikhwa yabo emibi yokuyeka ukwenzela izithixo iziqhumiso. 6, suka ke mna ndayiphalaza ingqondo yam nomsindo wam phezu kweedolophu zakwaYuda nasezitalatweni zaseYerusalem zaba ngala mabhodlo.
oyikekayo zingawo namhlanje oku. 7. Utsho ke ngoko undikhoyo uThixo onamandla onke kaIsrayeli ukuthi kutheni nizizisele esi siheliku kwaYuda sokutshabalalisa amadoda, abafazi nabantwana? Ngoba esi siheliku sizenzele ngokwethu singamayuda ngokungakholwa kuye. Uthi kutheni nizizisele? Ndiyayithanda la ukuthi nantoni oyenzayo yazi ukuthi uyazenzela. Siyazenzela, uyazihluphekisa. Kawusuka kuyehova siyokhonza abathixo sizihluphekisa thina. Kukutshabalalisa amadoda, abafazi nabantwana neemveku kungasali nampunde. 8. Nantso into eza kunehlela nindixhokonxa nje. Athi nabo njengoba senindixhokonxa kanje ngokwenzela izithixo zenu, indixhokonxa ngokwenzela izithixo iziqhumiso kweli laseYiputa eningabangeneleli kulo. Athi ningabangeneleli eYiputa, ngoku niyafika niyaphinda nibuyela kwezaa zithixo zenu. Athi nanchukumise. Kuthiwa uthi ningabangeneleli kweli lizwe laseYiputa ngoba ndanikhupha kulo. Athi niza kuzitshabalalisa nina ziqu zenu, nibe ziziqalekiso nezigculelo zesizwe ehlabathini. Athi niyazenza ngokwenu. 9. Athi niyazitshabalalisa ngokwenu nina ziqu. Naba ziziqalekiso nizaba zizigculelo zezizwe ehlabathini. Ngantoni? Ngenxa yokhonza ezaa zithixo nezaa zithixokazi ezingafunwa nguYehova. 9. Ngaba seniyilibele na inkohlakalo yoyihlo neyokumkani bakwaYuda nabafazi babo neyenu kunye nabafazi benu enayenzayo ngoku yana nisezidolophini zakwaYuda? Senilibele ngona seYerusalem? Yababuza. 10. Unanamhla oku anikabonakalisi uzisola nokundihlonela, anikawuthobeli umthetho nommiselo endawunika nina kunye noyihlo omkhulu. 11. Utsho ke ngoko undikhoyo uThixo onamandla onke kaIsrayeli ukuthi niyabona ndizimisele ukunihlisela ishwangusha ndiwatshabalalise onke amayuda. Yho! Azikhandile na babuyele kwabathixo baseYiputa. Athixo baseYiputa kaloku bayathanda abathandi ngoba izindawo yabo, kanti uThixo besebanyolile wabasusa. Babuya ngoku bayodensa, uyobhaka imibhako. Athi ndizandisisela ishwangusha nanjalo. Athi ndiza kunisusa la masalela akho. Uvesi 11 apho athi uzabahlisela ishwangusha ngo-11. So athi uzawatshabalalisa onke amayuda. Anekangawuxetshile yena uzayenza laa nto, uzabatshabalalisa nyani. 12. Ndiza kuwasusa la masalela akwaYuda, kanti la masalela ebewaqokosile la masalela, la remnant. UYehova uyayithanda iremnant. Nawe akukhoyo ulisalela. Don't be shaken, don't be moved. Ungavumi ukubuyela emva apho uYehova wasithumelela uYesu khona uba makasincede asikhuphe khona. iBhayibhile itsho ithi he rescued us from the dominion of darkness, Colossians 1:13. Ngoba sisoloko sisenza ama-declarations.
atshoyo ukuthi nje I am the righteousness of God in Christ Jesus. I am justified. I am redeemed. I am a child of God. Ukwenzela ukuthi indlebe eziyana ezilwa nawe ezifuna ukuyela eyiphutha zazi ukuthi ufem, umile kwinto ethethayo. Asikuko ku-12 asiye ku-12. Ndiza kuwasozela amasalela akwaYuda azimisele ukuphambukela eyiphutha. Aza kutshabalala apho kuloo yiphutha, amanye aza kufa ngeqele, amanye yindlala, nditsho omncinci nomkhulu ngokufanayo. Aza kuba ziziqalekiso nesothuso nezigculelo nezingcekivo. Izingcekivo kaloku andithi isitshelu, sathi izingcekivo umntu uphatheka kabuhlungu. Isigculelo yinto edlala ngayo yonke umntu. Iziqalekiso yinto eqalekisiwe nje, bangavela ngapho uqalekisiwe, bangathi abafunwa mntu. Bazawuthi besahlala kule ndawo bethutha bafika bengafuni abantu, ba-athekwe zii-enemies, kanti bawuvule ngokwabo umnyango. Umnyango siwuvula ngokwethu, ngokukhonza ezazithixo, nohamba siyokhonsaltha abathixo baseYuda. Sizivulele iminyango xa sijongene nengxaki. Masifundeni apha kule ngxaki ukuthi whatever challenge ojongana nayo mayingakusi koothixo baseYuda, mayingakusi kumagqirha, mayingakusa kwizangoma, mayikusemadolweni. Asifuni singawe kanti ndoxalela njengoba sikukhuthaza nje, kungenxa yokuba asifuni nto ngawe, kungenxa yoba nathi sibonile, siyafunda, sabona. Nawe fundiseka ke, fundiseka. Xa unengxaki, mawuze ingxaki athekwa zezinto, utshutshiswe uthomento, ii-torments ezi mazingakusi eyiphutha. Uthi hayi zaye kwela gqirha lizawunceda, kuthiwa naliya linesipili. Heyi, xa ubuya phaa uzawubuya sowunezinye iingxaki ezingaphezulu kwezi zokuqala. Ungayi. You're joking. Ungayi. Uhlale kusimakade wakho, uhlale umavula kuvaliwe wakho, khuselekile, protected. Strong tower kaloku Yesu Kristu. You are safe and secured. Khola iBhayibhile le ethetha inyanisile 13. AmaYuda aseyiphutha ndiza kuwohlwaya ngesohlwayo esifana newaseJerusalem, indlala, ikrele nobhubhane. 14. Akuyi kubakho usindayo noya kusala kula masalela abaYuda amcaphukisiwe, aphambukele kwelaseyiphutha enethemba lokuba obuyela kwelakwayuda esaphila. Bebebalekela phaa besithi bazawubuyela bephila phaa, abamamela xa kusithiwa sanukuya. Inene akuya kubuya konke, akukho uya kubuya konke. Inene akukho uya kubuya konke ngaphandle kwembinana. Athi baflu imbinana nje eyakuphuncula, athi kuzawuphuncula imbinana, kuzawuphuncula abambalwa. Imbinana abancinci, idini lokumkanikazi wezulu, yabona nayi le goddess yabo bayiphilayo, abayikhonzayo, abayidansela, umngani wezulu. 15. Kwaukuthi nje azithiye ngezulu, eyazi into ukuthi evil god. 15. Emva koko onke amadoda awayesazi ukuba abafazi bawo benzela izithixo iziqhumiso, nehlokondiba labafazi elalilapho nababehlala eyiphutha nasePatrosi bathi kuYeremiya, ebesile, asikuphulaphula lo myalelo wakho owuthethe egameni likaNdikho. Yho,
babethunywa yile goddess. Yiyo leyo benza into yokuthi njena babe-rebellious. Yiyo 17 thina siza kuthi rhoqo ukuzalisa amadinga ethu senzele ukumkanikazi wezulu isiqumiso. Yho, simphe neminikelo ethululwayo njengoko sasikade sisenza thina nookhokho bethu nokumkani neziphathamandla zethu sisahlala kwidolophu yakwaYuda naseYerusalem. Ngoko sasidla ngokuba nokutya kakhulu, sisanela, kungazange kwabakho shwangusha lakha lasithi cha. Bathi thina uyathanda awuthandi, sizakwenza, sizawuguqa bulango ulikhuza lethu. Kwesi sithixo sethu, kwesi sithixo kaSipho. 18 kodwa oko sathi sahlukana nokwenzela ukumkanikazi wezulu isiqumiso, sasayeka nokumpha iziselo, sathi wanca indlala. Babona ukuthi njengokubondliwa yiyo le nto, hayi to khohlisiwe, deceit mentality i-affecte engqondweni ngalo zonke izinto. Iyo loo nto ufuna siboba grateful xa ingqondo zethu zisebenza. Kunzima uzogqibela ingqondo yakho yasebenza. If you still have a sound mind, akusiwuwe, it's Jesus, it's the Holy Spirit ekubambile ekukhuseleyo. Iyo loo nto ufuna iBhayibhile itsho ithi masijonge yena, sijonge yena. Fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Iva ngoku abathi njani, hayi thina okokoko singasayilandi kule queen. Athi sada sagqibela ngokufa ngekrele naliphanga. Yabona ukuthi bathatha ukuthi yonke laa nto leyana yenziwa ukuba besukile kulo ekukhonzeni izithixo. Abazi ukuthi zizo zona ezazithixo zenza into yokuthi bahlelwe ngala mashwangusha. Abayifuni inyani, abananyani. 19 baqokela bathi abafazi, ngoku yasasidla ngokwenza amaqebengwana nomfanekiso wokumkanikazi wezulu, oba amadoda ethu ayengayazi loo nto. Athi ayengayazi na loo nto amadoda ethu loo nto? Ayengayazi na? Adelela uYeremiya. Ayesazi naxa simenzela iminikelo ethululwayo. 20 kwenje nje uYeremiya akuphendulwa ngohlobo ngala madoda nabafazi nangabantu bonke. 21 xa oyihlo omkhulu nokumkani beziphathamandla zenu kunye nomndilili wabantu babethe rhoqo ukwenza iziqumiso ezidolophini zabaYuda naseYerusalem, akazange na undikhoyo ayikhumbule loo nto, ayigcine entliziyweni yakhe. Azange ayikhumbule na loo nto leyo, zange ayigcine naye zonke ezaa zinto enanizenza ezimbi. Uzama ukutsho umprofeti ukuthi zange ayigcine na zonke ezo zinto ezo nina nizibhusta ngazo, bhusta ngezinto ezingamahlazo. 22 ezenze ukuthi babe sengxakini enje, basishiye izindlu ngokuphaya zabe ezintle. 22 undikhoyo akabanga nako tu ukunyamezela ukungcola kwezenzo zenu kunye namasikizi eniwenzileyo. Babaphendula ngokuprofeti, andithi kanene ilizwe lenu laba ngumqwebethu nento eyoyikekayo esisiqalekiso nangangokuba kungahlali bani kulo unanamhlanje oku. Abakhumbuza ukuthi ingathi nina anibambi kakuhle, ukuthi nje njengoba nisentla kwamasimi nje kungenxa yayo, ngenxa yokusuka kwenu kumaxhoba yakhawuleza nahamba nayo laa nto nayo khonza. Athi andithi ilizweni selimqwebethu nje eyoyikekayo.
ndithi kungenxa yezi zinto senilibele ngokuthi nje niyena khonsa izinto niyena niboosta ngazo. 23 uthi nahlelwa leli shwangusha likhoyo namhlanje ngenxa yokuba nenza izithixo eziqhumiso. Nenzela izithixo eziqhumiso namona undikhoyo ngokungamthobeli nokungahambi ngokwemithetho nemimiselo yemigaqo yakhe. Azange bayeke wabanika ngelicala lisho. Uqokele wathi uYeremiya kubo bonke aba bantu nabo bafazi, nina maYuda ahlala eYiputa, nali ilizwi likandikhoyo. Utsho kuni undikhoyo uThixo onamandla onke kaIsrayeli ukuthi nina nabafazi benu nithetha into niyenze nina. Nithi niza kuthi rhoqo nizalise amadinga enu nenzele ukumkanikazi wezulu isiqhumiso neminikelo ethululwayo. Qhubani ke niwafezekise loo madinga enu. Profethi sedini ukubacinga ekubunini beceba. Bafuna ucingwa njani? Bafuna ufundiswa njani? Ekunini befundiswa kunene nathi sifundiswa. Kusho ukuthi asikakaboni nangoku into ukuthi nje nawe yana umuntu osithandayo nguYehova. Asikakaboni. Kunini sithunyelelwa abashumayeli? Kunini sisiye ezicaweni? Kutheni singathi siguquke? Yona nto waxelela kuye uYeremiya. Wathi yena nto uYehova akakho impressed ukusibona sihambe singena ezitempileni sehla sicacazela ngamaSunday siyecawa. Ufuna siguquke. Sijike indlela esenza ngayo izinto. Transformation. Wathi qhubani ke. Abona ke ngoxa sithi qhubani ke ngikhesile. Lelizwe lethu ethi uthi ngoku masingavumeni kuze kuthiwe masiqhube. Masiguqukeni. 26 kodwa ke nonke nina abantu bakwaYuda abami apha eYiputa, uveni umlomo kandikhoyo uthi niyabona ndifunga igama lam elidumileyo. Ndithi inene alikuba sabizwa igama lam nambane na wakwaYuda naphi na apha kweli laseYiputa esithi ikho nje inkosi undikhoyo. Funga ngesipho sakho undikhoyo. 27 niyabona ndithe qwa ndizimisele ukunizisela ububi. Umaxhoba ayakhawuleza nje. Hayi ubuhle, andizoninika ubuhle. Nena nisukile eYerusalem nahamba naye nabuyele eYiputa nina. Andizonizisela ubuhle ndizonizisela ububi. Yaye onke amadoda akwaYuda alapha eYiputa aza kufa ngeqele nayindlala. Inyani ke leyo. Ayinakuziba mnandi kwakutshiwo kwakuthiwa bazawufa ngeqele, abazungcwatywa nongcwatywa, izidumbu zabo zizawudunduluza. Alizonto ezimnandi ezokuthi athi abazungcwatywa nongcwatywa azawufana ngeqeliva, azawufa ngeqela nayindlala athi atshabalale onke amadoda. Nantsi ethetha ngamadoda. 28 ewe baya kubambalwa abasindayo. Oh, thank you Lord. Bangafi ngeqele eYiputa baze babuyele ezweni lakwaYuda. Athi bazaba khona abasindayo. Bazaba khona abasindayo bangafi ngeqele eYiputa baze babuyele ezweni lakwaYuda. Baya kwandula ke uqonda abantu abaseleyo kwabo bebeze kuma apha eYiputa ukuba ngaba lelikabani na ilizwi elingayi kuwa phantsi.
uthi kuzawucaca uba lelikabani ilizwe elizawela phantsi. ElikaYehova aliweli phantsi, funeka nam nawe siyazi. Aliweli phantsi, ayithethileyo la eBhayibhileni yakho, ayiweli phantsi. Make no mistake. Ugqibela yona. Yayithethwa nguYehova ngempilo yakho, nam kugqibela yona ayizuwela phantsi. Alibuyeli ilizwe lakhe lilambatha, awuwenza umsebenzi wayo. Be encouraged lapha ekhaya, ukhuthazeka lapha ekhaya. Uthi kuzawucaca uba lelikabani nelibuyela phantsi. Uthi yiba ndiyiphinde lena, uthi abaseleyo kwabo babeze kuma apha ephutha ukuba ngaba lezawucaca ukuthi lelikabana ilizwe elingayikuwa phantsi, lelam nokuba lelabo. Ngoba wayebanqandile vele. 29, wolo umlomo kandikhoyo, umqondiso endinika wona nguwolo. Ndiza kunohlwaya apha kule ndawo ukuze niqonde ukuba aza kwenzeka amazwi endiwathethileyo kunini ndisithi ndonizisela ububi. 30, utsho undikhoyo ukuthi ukumngani uHofra waseyiphutha ndiza kumnikela esandleni sentshaba zakhe ezizungula ubomi bakhe, kanye njengoko ndenje njalo kuZedekhiya ukumngani wakwaYuda xa ndamnikela esandleni sikakumngani uNebukadnezari. Athi ndizumnikela kwiintshaba zakhe. Andizumnikela kwiintshaba zakhe ngalaa ndlela ndenza ngayo kuZedekhiya umngani. Ndamnikela kuNebukadnezari wasebhabhele utshaba olwaluzungula ubomi bakhe. Asingavumi, masibuyeleni kuYehova, ukwenzela uYehova angazosinikela kwiintshaba zethu Afrika. Asingavumeni South Africa neAfrika, sendithetha neAfrika as a whole. Masingavumini, masibuyeleni kuYehova. uYehova angazosinikela kwiintshaba zethu. Uyazazi uYehova iintshaba zethu ezisilwisayo, uyasilwela. Xa sekuye uyasilwela ngoba uthembisile wathi nje ndizanilwela. I'll contend with them that contend against you. Watsho njena, kwatsho naku-Exodus wathi nje, your enemies will be my enemies. I will cause your enemies to turn their backs and run away from you. Into ethetha ntoni? Yoba uyasilwela uYehova xa sikuye. Xa sithembe yena, xa sikhonza yena, xa sithandaza yena, siyeke izithixo ezi. Sikhuthaza nini bantu? Yho, akube mnandi. Uyeva ngoku ukuthi kuzokwenzeka enye into kwichapters ezilandelayo, kuza kwenzeka into ezimbi. Abazothandana